ei ümber au ahju teevad seal piipu peale niimoodi tegelikult on normaalne kool vaata et seal või noh mis iganes pidi mõned saavad kokku kuskil mujal lähevad hoopis seal kuskile koopasse vaata seal kuskile mingi kuskile mägedesse seal on seal on oma tegelastega või isegi üksi mõne käib seal nagu noh mingi ütleme seal saab kontrolltöö kõigil ühesugune mingi ühe staabi järgi on normaalses koolisüsteemis võib keegi käis rännakul kuskil noh sai mingi asjaga valmis mingi tulemus või tuleb kohe tagasi mingi asjaga mida mõtet rääkida ja mis on edasi arenenud vaata noh